Эй, ассаламу алейкум, достар, қалайсыңдар? Бүгін бізде Джоэл мен Эллидің оқиғасын ойнауды ары қарай жалғастыратын боламыз. Яғни, Элли ғана қалды, Джоэл өкінішке орай алдында қайтыс болып кетті. Оны өлтіріп тастаған болатын. Эх, өкінішті әрине. Ал кеттік, ойнайық. Аттарға бара алмайтын сияқтымыз. Біздер дейтін кек алуымыз керек қана качок қыздардан. Сен барасың, және мен де барамын. Осымен болды. Бүгін ауа райы да бір тамаша болып тұр мына ойында. Нағыз сондай ақотаға шығуға арналған погодалардың бірі болып тұр ғой. Оо, ана жақта қараңдар. Тиін. Қайда шығып кетті сонда? Білмеймін, өте солпым төбеге қарай беріп кетті ғой. Қайға кетіп қалған, не понятно болып қалдым да. Кеттік ал. Джоэлдің тұрған үйі ма? Саған не керек, мен өзім алып кеп берейін. Мен өзім көремін. Жарайды. Барлығы дұрыс. Жүр. Мен осы жерде күте тұрамын. Давай, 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 рахмет. Так, жоғары қарай шығу керек ауаға, да? Ууу, гитара! Не істеп жатыр? Суретін сауалдай тұр. Джоэлдің сағаты ма? Алып алайық. Револьверчик. Керек болады револьвер деген негізі. Уроны бешіні қабілесіздер, достар. Элли, ты меня говорить должен был. Каз, каз, бара жатырмын. Что-то случилось? Че, не оқалды? Че, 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 келші бері қарай. Ой, бей. Мария. Мария. Я ушел в сеть. Мен сәтілге кеттім. Хотел бы кеттім не келмеді, уходить, но не... бірақ солай істеуім керек боп тұр. Эти люди бұл адамдар дейтін наказание алу керек. Элли менмен бірге барғысы келеді, оны тоқтат. Қаруын алып қой. Аттарын жауып қой. Оны да жауып қой. Қамап қой. Маған дейтін біраз уақыт отсаң күшті болатын еді. Жақсы көрем сені, Томми. Оны ол жақты өлтіреді ғой. Ол мен өзімен бірге алып кету керек болатын, Томми. А ты не дала нам людей пойти за этими скотами. Я не могла. Мен олай істемадым. Мені қамап қоясың ба? Сеушерді қаласың. Мен қалмайым ешқашан. Сеушерді қалғаның дұрыс. Бірақ мен сені білемін. Сен сонымен бірге барасың ба? Да. То есть просто возьмете и уйдете. Аласыңдарды кетіп қоласыңдар ғой, сонда? Иә. Да. Пешком? Иә. Да. Мен конюшнида саған бір ат берсін деп айтамын. Содан кейін оқтар алып алыңдар. Рахмет саған, Мария. Просто сделайте одолжение. Менің күйімді тірідей қайтарсаңдар болды осы үйге. Әрине. Жарайды. Барыңдар. Әйтпесе қазір қараңғы болып кетеді. Сиэтл. Бірінші күн. Тот охотник держал. Охотник осы жерде ұстаған болатын. Оны
Джоэл не дотягивается до ловушки. Боже. Харуда ахал маған қолмен. Сен қорқып кеттің ба? Мен еш нәрсе ойлаған жоқпын, жай ғана. Харуды ұстап алдым да, оның басынан атып түсіргем. Сенің жасың қаншада болды? 14-те болды. Ал сен бірінші рет өлтіргенде қаншада болдың? Нет. Кімді, зомбиді ма? Жоқ. Жай, шынайы адамды. 10. Онда болдың. Ойбай. А неге өлтіріп тастадым? Ол менің адамы, анам угрожат еткен болатын, сол үшін атып тастадым. Сайтан. Сен менен мықты екенсің ғой. Мен дейтін ағызы бермін ғой. Мы заблудились. Задас көттік ба? Жоқ, адаспаған сияқтымыз. Доверься мне. Адаспай ақ қойып құрсын, достар. Қар бітті ма сонда? Біздер біраз жаққа қарай кетіп қалған сияқты болып тұрмыз ғой. Әдемі ақ, достар, қараңдаршы. Қандай керемет болып жатыр. Качок қыздар, қайдасыңдар ей? Шап-шап алмаймыз ә? Сәл тез жүрсе болады екен. Мына жерде арнайы жолдар бар екен. О, қоян ба? Қояндар жүр қараңдар. Раббиттер жүр. Қоянның ағылшыншасы раббит. Орысшасы кролик деп қоясың ғой. Ойбай. Не болып кетті, мынаяқта тіл үйреніп кетті қоғасқа. Достар, арнаға тіркеліп лайк басып отырыңыздар. Джоэлді біздер дейтін 3-ші бөлімін түсіріп жатырмыз. 4-ші бөлімін жылдам шыққан қалайтын болсаңыздар, давайте лайкты аямасаңыздаршы, достар. Мыңға жетпей тұр ғой лайк дейтін, даже мыңға жеткізіп тастасаңыздаршы, достар, давайте. Сып смело жеткізіп тастасаңыздаршы. Әлі, машиналар тұрғанда жақта. Иә, жақында күн атқан сияқтымыз. Байлау керек. Байла, байла, байла. Тік-тік-тік-тік-тік шабамын. Байдың қызын аламын. Байдың қызы демесе, Алматыға барамын, дейма. Ой-ой-ой. Да, қайда келдік біз сонда? О, трассаға келдік, трасса, прикин. Ал қайда бару керек ал. Бұлай бару керек деп ойлаймын, білмеймін, басқа қайқа бару керек. Как будто сияқы бару керек, машинан бәрсіз жаққа қарай-қарап тұр өйткені. Хупа, бигір. Қарғалар, қарғалардың дауысы қорқыныштың негізі бар ғой. Қарғалар құрдан құр жүрген жоқ, бір жерде дейтін зомбилар болуы мүмкін. Вау, вау, водопад. Айф. Судың дауысы вообще күшті. Мына жер тыныш қой жата, иә? Иә, тыныш. Опасно, бұлар ше, достар, зомбилардан емес, адамдардан қорқып отыр ғой. Адамдар зомбиларға қарағанда қорқынышты ғой, өйткені қарулар бар. Бір жерден атып түсіретін болса, қай жерден атқанды да түсінбей қаласың. Зомбилар атып жүгіріп келеді, айырып жібересің. Но олар да көп болса айыру қиын болады, но бірақ қашып кетуге де болады деген сияқты. Ого. Айбай. Бір зонаға келдік әйтеуір. Төбе жағын қара. Вов, нарушителей застрелим. Сама добрата. Бұл жерде бізге кіретін жер табу керек. Нәзерлерді кіретін жер бар сияқты. Ойбай айнан қара. Солдат из карантинной зоны. Солдат? Зонадан солдата. А басында мен осы жақтарда қашып жүрдім ба? Да, оставили здесь. Предостерег. Паркурить етіп кете береміз, но есіктер ашық қой. Клетка? Изолятор деп аталады. Бұл сонда осындалар болған болатын. Хм, мына жаққа қарай шыға аламыз, иә? Ей, дыр-дыр-дыр-дыр. Мына жаққа қарай, ей, шықпай ма? Ой-ой-ой. Мен жаққа қарағанда хопа, о болат прикин. Так, иста, молодец, Элли, красавица, Элли. Жүгір. Қаққамасы әйтеуір. Ей, бір-бірін деп секірсеңдерші. Ей, Дина, сәл пәл асықпай жүрсің болады ма? Асығыс екенсің өзі. Дина, помоги залезть. Дина, шығуға көмектес. Жарайды, давай-давай-давай кеттік. Мен Warface деп аялдайсыз, подкат беруші еді. Подсат па, подкат па? Подсат қой, подсат, иә. Көмектесіп жібереді. Қап тіресінше түсіп кетеді. Жоқ. Я посторожу. Мен охранять ете тұрамын. Сен воротаны ашуды көрші ар жағынан. Жарайды, қазір ар жағынан ашып жібереміз. Уайымдамаңдар, уайымдамаңдар. Негізі, достар, осы сияқты тағы да қызық ойындар көп. Лара Крофт деген оларды ойнаса болады алдыңғы уақытта. Так, мына жерден ары қарай секіруім керек па мен? Хөтсі! Молодец! Йо, мына жерден құласаң. Аяғың сынады, негізі тірі қаласың, бірақ
опасно. Эй, мына жак төмөнгө карай секирүү керек. Газы. Эй, төмөнгө карай десем, үстүнө карай секирип кеткенбиз. Мен жерде өткөн булай мен өтөтүн жер турамын. А? Адем паркур болот. Ал энди секирүүнүн көкөсүн көрсөтүүбүз керек, достор. Тахаламыз артка. И жүгүрөбүз. Секиребиз. Ой-ой-ой. Мен бар дурус деген мен өлүп калайын деп калдым гой. Бух, ошерин өтүп кете аламыз э. Опа. Мен өдөп калагы кадимги дип экен. Тым тырсла. Зомби момби эч нерсе көрүнбөйт. Жакшы, жакшы. А че сырганап түшпөсүн? Шаандымы? Пррррр, сырганап түшү керек эле. Спрыгать слезать. Ой-ой-ой. Жестко, жестко, жестко. Кирпич аласыламыз. Аласайк, бир зомбилар болса, басын лақтырамыз ана. Ша, еткіземіз. О, электричество. Хош тоқ бар ма? Железный тоқ жоқ, хош железный. О, бар болса алуы мүмкін емес. От чего тебя запитать? Ал енді сені немен тоқтандырса болады екен? Бұны тоқтандыру үшін, достар, бізге генератор табу керек. Генератор мынаның ішінде қателеспесем. Жаңа менің кірпішім ашылам ба? Конечно, ашылмайтыны. Кірпішім қайда менің? Нәні. Ол үшін алдық қой кірпішті. Керек заттың бәрін алылайық. Үй. Бүнесен дол шықты. Чықыр, чықыр, чықыр. Эй, не зат? Кітап па? Карта ма? А, на ушердің картасы ой, а? Все, хорошо, аласайық. Мүмкін бір көмеге тиер деген сияқты. Опана! Опанки! Не деген үлкен генератор ем мынауыңа? Давай! Давай! Хэппергенда, уэцэ! Давай, шиш папеньки, идеально! У-ху-ху-ху! Ес! Ананы алып барамыз енді ары қарай. Жалғаймыз. А, ішінен аша аласыңды, сыртынан аша алмайсың. Сонда есіктер ғой мынаның бәрі. Давай, қосып жібереміз. Мә, тоқ бар мына жақта қасқа. Ал енді воротаны. Ашып жіберсе болатын сияқты. Қазір көреміз. Пульт управлениесі өшір ма не? Давай. Кәне! Ой, мынау ворота ашылды ғой, арық сөмес. Эли! Эли! Мұнда еш! Бара тұрым, бара тұрым. О, мына қарайтын тұр ғой қараңдар. Эй, все нормально? Бәрі дұрыс па сенде? Не дауыс болды ол? Ана вороталарды мен аштым. Енді мына үлкенін ашу ғана қалды. Эй, мен саған сенемін онда. Рахмет, рахмет. Біз көреміз онда. Осы жер сияқты ашатын ше, нағарыш. Нағыс оған арналған. Ой, бұл да бір істей қалмайды ғой. Толысып кеткен ғой енді. Қанша жылдар бер қолданылмаған, сол себеп тозып салам алейкум шығып кеткендер ғой. Мынаны қара. Нужен ток. Бұл жерге де тоқ керек ше. Так, мына жерді сындырсайшы, как будто сындыру керек сияқты болып тұр ше. Мұнда не бар? Қазір анықтап көреміз. Бұл жерде де мүмкін тағы да бір генератор бар шығар. Аха, мұны ар жағынан ашу керек па? Жарайды, жарайды. Ал егер де мен мына тұрған тоқты суырып алып көрсем болатын шығар, иә? Қайтесіз жабылып қалмайтын шығар? Жүз жабылмайды, дұрыс, дұрыс. Ұзындығы жете ма? Өле! Жетпейді мынаның ұзындығы. Эй, мынауың немене бәле қысқа? Қарай, жинап жүрсің қарасай. Так, бұны лақтыр жер аламыз да? Болады ғой, прикин қара лақтыр жерсе. Я в шоке вообще. Мына прямо лақтырамыз. Эй-эй-эй-эй. Аккуратно, аккуратно үстінен өтейік. Мә, ойын дата реалистично істелген, бүкіл деталіна дейін көріндер ғой, достар. Ана проводтан басқа ойын болғанда коллизиямен өтіп кете салатын еді, мына жақта дейтін. Коллизия болыватқан жоқ. Все, мына. Бұл іске қосылды деп ойлаймын, бұл тоқта. Бүкіл жерім қысып кетеді ғой. Ал көрейік ал. Давай. Басамыз.
Жалпы? Пин-код? Мэ, бес. Мэ, екі. Мэ, үш. Мэ. Не тот код. Ой, екалы мұны. Тоқта. Жаңа мен мұны жердің бірнесе алдым ғой ше. Сон қаяқтың көре алам алған затынды. Так, соның ішінде сияқты дневниктің ішінде. Жоқ. Коды блокпоста деп тұр ғой мені. Міні. Так, налар жаз көрі керек, өшім. Ес, дейді. Сүртке түсір алсан ешім, мейім қатырың деп тұрған жоқ. Шымды айтсам ше, достар, мейім қатық болып сұтаға да қош. Мәна, кеттік ал. Бәрін жаз көреміз. Пин-код сөк үзде дәу есік ашылатын шығар, деп олейміз әндіп. Так. North Main Gate дейді, 05-12 дейді. 05, солау дейм, 05. 12. Да. Ес. Бірінші тұр ғой. Әппәрі келді. Отлично! Ой, блин, аттың үстіне түсіп кетемін деп қорқып кеттім ғой. Фух. Ну ты чего? Пора сваливать. Грохотнуло мощь. Все, қашайық мына жерден болды. Тоқ бітті осымен, энергия бітті. Ал енді шығатын жер табу керек. Мен де отырып алайын, я. А че, бірақ ат берген, екеуіне екі ат берсе болатын еді. Бірақ қойшы, бір ат жетеді ғой, екеуі зато бірге жүреді. Я нашла одну записку. Мен дейтін бір жасу за тауып алдым. Ол жақта кодтар болды. Опа. Бір штаб жайлы айтылған. Менің ойымша сол жақта сияқтанып қалғандар. Біздеңе барамыз а? Егер де қолымыздан келсе біреуін ұстап алу керек. Сосын қинап, анықтау керек не істеу керек екен. Я, дұрыс айтасың. Кеттік. Тік-тік-тік-тік-тік деп кете береміз короче. Гейтес. Так, кодтар мен есіше менде пароль бар. Есіше. Қара ана жақта. Отель Серевина. Серевина отеля. Это здесь. Вот что такое мүмкін, я? Я. Надо пройти через эти... Но вороталар арқылы өту керек. Какое название? Эй, сайтен. Степ тұрма? Уберемся поближе и осмотримся. Қазір, достар, менде жаңа код бар ғой, бүкіл код бар ғой, сүретке түсіріп алған. Так, бұл гейт 2, я, 53-45, короче, 53-45. Мұны қараңдар, 50... Үшін ау степті тұрған жоқ, өне үшін тері батырым мен. Қаз көреміз, бұл провод қайда барған, үзетіп анықтаймыз. Генераторға барған генераторды қосы жөр керек болды. Сө, езеу, генератор қарған бір папыткамен қосам. Давай. Сіз, өні кәл, біреу кетті. Екеу. Давай. Ей, бензин жоқ ба? Көрініп тұр қарсы, датчик 0-де тұр ғой. Қызылжанып тұр ғой. Что бензин есть в гараже под судом и в куполе. Бензин бар дейді. Ну ладно. Гараж, да. Под судом и купол. Ну и как мы... Ей, надо жерден тек қана атпен өту керек қой. Қайда біздің атымыз? Так, мына жерде дайын тұр ғой, орысы атқа мініп. Все. Қаши, мына жерде надо нелерден тек атпен секіре аласың, басқаша секіре алмайсың. Хопа. Так, былай қарай барып көрейік. Ух ты, на жақ қашық қо? Бензин талып көрі көрі қо бізге, ойшын, мана жаңа гей дейкі варата, екінші варата нашып жүшін. Ал біз қайдамыз? Қазір картан ашып көреміз қайда екенімізді. Біз мұна жерлерде сияқтымыз. Өтті керемет. Мен дейтін жүретін жолымыз істеп отыратын боламын. Все, бұл жерлерді біз болдық қо сонда, я. Ладно, кеттік. О-о-о. Бататак. Бұл жерде не болды екен, а? Военнылар бұл жерді, зомбиларды құру үшін бомбардировка жасап тастаған болатын ғой. Сол себепті кері батыр. Йоо, мына жақ бәрін аралап шығу керек болып тұр маған, достар. Мына жаққа қарай кіріп көрейік. Так, бір гараж ба, бір нәрсе бар ма? Голод сводит людей с ума. Секрет сесалис. Ууу, блюдук. Хм. Брат санкснат. Пролезешь? Ух, бля, ты смотри, смело, брак. Давай, я подержу. Сэн, меня тут пяти. Черт. Зомби? Дауыс шығармау керек. Ой-бай-бай-бай-бай.
Кормить нечер, кормить игроков. Кормить прикинь. Внимание! Эл, келл! Келл, келл! Не! Эй, Джарул, отрол, кумик, ты стишь, Дина! Иха. Эй! Все, вот, чертам. Омзда, кормая пык. Пожалуйста. Фух, бегер аттың егісе, опасны бұнды жерде атқан. Лишне внимание дейді ғы, басқа бірлер есіт қойы мүмкін. Барлығын құлатып тастыған сияқтымыз. Менде солайынан ойлаймын, бірақ мұнда жүр. Былайынан мүні осы көзі көрмейді. Ана жақты дейтін мұшни зомбар жүр. Бұның барлығын енді стелспен көреміз, достар. Стелспен аяр жүрге. Давай! Есті қойды ма? Есті қойды, есті қойды. Давай, пшақпен. Міне, мұна бар? Осы бәлілер шылкүнчік ба кім екілі мұны? Шан шоқ бұлар мен, өшім тек атыспасың. Келі, чорт, поверина. Әдемі, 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 әлі, әдемі. Молодец, әлі. Жарайсың, әлі. Сенің қолыңнан келеді, мені екінші сөз ақ келе жатар. Кел бер. Кел, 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 кел. Не бар менде? Ататын пистолет бар, е? Осын револьвер бар. Тек жатай кімде жерді құрсын. Мұна бәлелердің бұтшын шығар жүріп, ой-ой-ой. Көрмесінші, көрмесінші. Берегес, берегес! Қорқыс бітірді ғой. Скрытый убийство нам. Атысамыз қалған бәрін, жұртамыз на. Мұнан өлтір көрек. Берегес! Что это такое? Сырай, түсіндіріңдеш маға, мұна не өкетті мұна? Бітіп тұрамыз да, ше? Басынан. Тексе эксперимент. Нан-нан аты көрек. Давай-давай-давай, тағы бұрық. Пистолетін. Ой, молодец, Дино көмектесті. Е-май, Дино болмағанда өліп қолатын ем? Барлығы өлген сияқты үшін мен. Егер де бұл жерде адамдар қалған кезде, на зомбилардың бәрін шығырып өлтіп тастайтын еді ол? Соған қарағаны бұл жерде адамдар болмағанда сияқты, болмайтында сияқты әзіргеше. Әбай, здания адыр батырым. Кіргін кемейді осы үйлерге бар ба? Қорқыншты үйлерге кірген. Бірақ таза сияқты ғой, ешкін болмаған сияқты. Ооо, бензин! Көрін. Қазір ашылса, ар жағынан жабық тұр екен. Сол себепті, мен кіретін жерді таптым. Мені, өшірмен кіреміз. Уайымдамасы, Элли. Сен таппасың, мен табам ғо. Мен жерден өтіп бәте саламыз мені. Ладно. Опа, өнемін өлі. Револьверге оқ. Бутылка тоз керек болады. Итереміз. Мәлді. Үсті-үсті өтіп кетеміз. Нан жаңа, шағынан жабық тұрды өт ашысылсын. Асымай мәне. Окей. Мұнан да қанса итеріп барсам. Үстіне шығып бет алам қо? Осын үстіне шығып. Все, барлығы түсінікті, барлығын алдық. Мені бензин. Давай. Енді осыны қолдан уар қолды. Жаңағы генераторды сізге қос аламыза? Тұқ па? Не выражайся. Анадам құйып алу керек қо? Тут пусто. Бұда да жоқ. Бәрі пустой. Сайдан алғыр. Енді не істейміз? Көреміз. Гаражда сол жақты мүмкін бар шығар. Бала салайын канистраның ішіне тұқылтырып алғанға керек болады. Кетейік не жақтан. Мм.
Маған төбеге қарай шығу керек, келген жолмен қайта алмаймын, сол себепті мұна пәлені. Бұлай қарай тасу керек. Көмектеспей ма, көмектеспей ма. Жаман еген көмектеспейтін. Все, өз жерде тұра берсін. Әп, бәрі келді, кетті қал. Хупана, хупана, хупана. Так, бұнда не запискалар, тағы да неше түрлі запискалар. Е, ладно, ағызынша бір нәрсе жазылып тұр. Мұнан қарасай, қанша деталь тұр мұна жерде. Белгілі қойды, молодец. Бәрін алдым, вау. Не синдиатор тақта? Человек-паук боламыз, а? Бөбей. Элли, осторожней. Нормально. Төбеге қарай шығамыз, а? Ааа, раскачка алу керек бізге. Қа бірінші төбеге қарай сәл шығы басақ тұрсы болатын еді, сосын ары қарай секіреміз кеттік. Раскачка давай. Ху! Се! Се, качеледағдай, качеледағдай. Уа! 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 Хупа! Адем. Легкотня. Изи, о, изи. Ага. Ха, тек келетсін, қарасай Динаның. Вот она! Ладно, опа она! Купол вычеркиваем. Пойдем искать дорогу. Болды бұл жерде тексер, қойдық сіз сай саламыз картадан. Место пройдено, екілі мұны. Мұна жердің бәрін өтіп шығудың қажет жоқ шығар, ә? Мэдисон, Мэдисон. Бірақ бір нәрсе іздеу үшін бәрін өтіп шығу керек сияқты. Мұнай қағарай барса болады екен, прикинь. Көрейік осы жерде не бар. Эксперименті өзіме керек нәрселер тауып алар мүмкін. Дым жоқ, мен аламыз. Взрывной аппарат па, ну? Ништяк. Бомба ма? Короче, сондай біраз адамның күтсін шығар жерсе болады деген әңгіме болып тұр ғой. Оны бұяққа кіре салған дұрыс болып ше, бұл разрабатывать етсе де болады ғой, менде қанша зат бар, негізі біраз нәрсе бар. Ооо, неге разрабатывать етпеске? Давайте бір аптека ғой, ең керек нәрселердің бірі. Қалғанына жетпейді та, все. Ура. Қуанышты ғой, Әли. Өз зерттеп біттік бұл жерді. Тағы да зерттелмеген қай жер қалды енді? Мен қай жақтан келдім, шатасып кеттім ғой, карта натуре керек екен ғой, жаңа картасы, чем десем. Поищем там припасы. Кісі бола ма ана жаққа? Музыкальный магазин Вэлли дейді. Прикинь болады. Аболек, аболек. Представля... Барабан ойнаса бола ма, барабан? О. Уйди, у нее дело трава. Давай, тыкс, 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 тыкс. Зацени. Курить давай. И тесте, Орсон. Мазангиткер. Мазангиткер, кинь тартуатор. Ты же видишь? Вот ты видишь, что вот. Ой, бай, страшный смысл. Так, да, гитара. Настройки скидпиген, е? Идеальный ғой, но. Е, давай ойнап жер, и тасты. Давай көрсет өнерім. Шыққанда сочный кадр, достар. Сәл настройки скид қапты. Дыңгіл-дәңгіл-дәңгіл-дәңгіл. Әке туатыр қой қарай жөлеңді. Бұл не ол? Еш нәрсе емес.
Ишь нерсе емесің жақсы. Шығады екен музыкасы. Помнишь, что ночью кастыл? Анау, оттың қасында түнді білесің ғой, а? Я. Әне. Өкінішті әрине біз сүйіспегеніміз үшін. Мен сүйіткім келді. Менің де. Жарайды. Бізге кету керек. Иә. Эй, базар жоқ стартады екенсіңдер, бірақ айдағы сүйіске. Сіңдер. Больше ничего нет. Бұл жерде еш нәрсе жоқ. Опа! Стану да секрема, давай, көрек, көрек, көрек. Кан, кан. Қайдан ғана келді. Так, атымызға отырайық. Опа. Әп, бәрі келді. Сигнал, плиз, Дина. Бұл жер тыныштау болып тұр ше. Я бір түрлі екен бұнда қаланың ортасында атыс жабыс, грузовиктердің дауысын естімеген. Бұл жер енді бұрында сондай шум болған ғой, қазір тып тыныш. Бара, суд. Бұл жаққа қарай барамыз ба? Белгілей салайық суд деп. Зданияның арт жағын көріп отырмын, арт жағында бізге керек бір нәрселер бар ма, жоқ па деп қараңдаршы, қандай-қандай жерлер, қандай-қандай водопад болып отыр мына жерде. Үйлердің астынан водопад болып отыр ғой. Природа істеп алған ғой өзі осындай водопадты. Әңгіме жоқ, е? Атымыз тексереміз, кет. Хайца, молодец ат. Қирақ болған ғимараттардың ішінде бір нәрсе бар ма екен? Жоқ, дым жоқ. Бұғылар, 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 бұғылар. Ақотығы шығу керек қой бұғыларға. Ал біз көрмеген қай жер қалды қасқа? Gate West 2. Нұңғыра кіретін проход. Жоқ, точно көрген жоқпыз ғой біз. Я тут кое-что вижу. Сейф! Прикин. Коды бар ма? Бұның кодын біз білеміз, а? Гейт 2. Гейт Уэст. Тоқта. Гейт Уэст 2-нің кодын жасыса болады деп тұр ма? Гейт Уэст 2. 53-45-ті жасыса не олады ал? Көрек давайте 53-45 деп. Кәс. 53-45, е? Сек кете ма? Аха. Жүр. Сөз-сөз-сөз, зорға таптық қо. Дәрі-дәрмек. Күшті-күшті. Коллекционный карта. Так, керек нәрсен барлығын тауып аттық негізі. Грузовиктің артында не бар екен? Әрине, еш нәрсе жоқ грузовиктің артында. А мұны тұрған соттың занесіне крема негізі? Не поможешь мне? Крепен сияқты ма? Ашла ма? Қаз көреміз. Жоқ. Пытка не пытка. Пойдем искать дальше. Бұған, значит, кіруге болады ғайын. Ооо, ойының өзі көрсетіп тұр, ар жаққа барса, родной, не әзірсің бұл жақта, родной, деп тұр ғой. Слышишь? Слышу. Зомбилар барынан ішінде. Осы қазір скрин деп атқан зданияның ішінде. Сазайларын тарттырамыз, шапалақтарын береміз ғой біз оларын. Опа. Опа. Міні, терезе асыла ма? Давай, көмектесшер. Құшын жүр ғой. Давай. Йоу. Мұна бәлілер тола ғой?
Қайсет кнопка, бір кнопка бар еді ғой. Бір кнопка бар еді. Арнай, үстіп көретін, короче. Стенаның артынан көретін бе, еще бір нәрсе істеді. Ладно, стелспен өлтіріп жүре береміз. Бұларды өлтірген негізі пайдасы бар, өйткені. Бізге дейтін бұлардан қару-жараққа арналған оқтар, патрондар, сондай заттар түседі. Детальдар ән қарап взрывной бір нәрсе түсті. Вау, жар жіберсе болады. Жаратынды қолдан көру керек негізі. Тыныш. Опа. Опа. Мұнда екеуі бар. Опа. Той. Молодец, Эли. Интернет бір. Крикун. Крикун ғой негіз ақайлап тұрады ше. Соның сазайын тартыр жетсе. Ойбай, мұнан тұрсың арасайш. Осыны негіз өлтірі сайық ше. Крикун көз көрмейді ол. Бізді байқамайды. Бірақ, естісе менің қай жақта екенімді. Шанс жоқ. Автоматпен ғана атып өлтіре аласын. Төбелесе алмайсын. Да, битвы сады, вот мне уже все. Ищак, па? Толпа рад, хохал, игор, койды мина. Вэ? Вэ? Чай! Ахайля моя! Все. Қиын достар көрдіңіздер ма? Ёлкал болу, вообще оңай біз. Есік ашыла ма? Ашылады, конечно. Ашылмайды арчағынан тіріп тұстаған қара. Дина. Көмектесе, Дина, кел. Давай. Тарс етті ағамасын. Аккуратно. Қыздар, негіз андай. Сонда, үлкемді келеді ғой, негізе. Ловке болу көрі қол, ловке. Сен негіз сұтта болдың ба, бірет басын? Жоқ болған жоқпын. Сен дейтін е, сонда, заңды жүрде жүргенсің ба, бостында? Ұсталмағансың ба? Ұсталған, бірақ сұтқа дейін апармаған енді, ондай жағдай болмаған. Мә, на жақты кәдімге қырылыс болған сияқты ғой. Ей? Чөксегінді ғимылдақ дейді. Емайы. Атып тастап, нан қарап барлығын кәдімде. Қарасай оқтар тұр. Менде әне? Ей? Бірінші шығады қылды. Нан, сындыру керек ше? Орып сындырасы табы болып. А, болады екен ғой. Автоматпен атып не алам мұн. Так, нау не дейді не жерде? Не деп жазылып тұр екен? Опа. Керек болады әрине, мачета. Вот это имбана. Мачета керек болады. Не жазылып тұр не жерде? Напомню, все бірінің... Помещается хранилище код дейді. Ну, короче, код бар. Ага. Не жерде тоже бірінесе, ладно. Но код керек болады, бізге ше, достар. Түсіріп аласылайын ба, сүретке. Керек болса да, болмаса да. Давайте бірінесілер дайындап алайық. Ламбай, как ты, молотова. Все, так, джинап. И, тохта. Но не? Скорость перемещения. Адамды прокачиститься было мне. Ой, был мен, блин, помогло. Все, келесте, блин, жремс. Тада сейф салтана сайтан алғыр. Так, жаңағы сейф қо, достар. Жаңағы түсірваған ой мен, қазы ғана түсірваған. Валюбом, 86-07-22, короче. 86-07. Қаз, 86-07, так, 22. Опа, ішінен тағы да күш нәрселер түсе ма? Опа, бензин жоқ па сонда? Все нормально, кетті еқала. Өбей, родны. Бұл жерді бітірдік па қарап, сондағысы? Сондай сияқты ғой. Но не заттағыда? Лифт? Қайдалып барады екен. Парковқа қалып барады.
Меден соқ жақты ғой, я? Бірақ запискада сол жазылып тұрды ғой. Онда төменге қарай түсейік. Ну давай, давай. Төменге қарай түсейік, достар. Лифтсіз түсеміз сонда. Ану, тұрғысты, анаған секірсем. Хопа! Әп, бәрі келді. Абайлап түсші. Уайымдама, уайымдама. Бәрі контрольда. Түсі. Парко. Су? Лифтта суға батып кеткен ғой, парковка суға батып кеткен ғой. Давай, ашамыз. Боламыз, давай, өткен. Черт! Йо, қолымыны! Йо, байу! Жана ма? Давай, давай, рукопашный, рукопашный. О, шелкунчик! Прикинь, шелкунчик, ты рукопашный бойды на аэрватор. Хайда мен мачетан, байда? О-о-о-о! Бір мачета бірақ оқпен айырады екен. Все, все, все. Білгем осында какой-то бір засада екен на жақта ше. Мен саған басынан. Прикинь, джойстикпен, о, достар. Ойлаңыз, джойстикпен, ваш. Шылку, крикун. Кө басына апарамай атырым. Зорға апарын, о, басына. Өлмед мәне. Mortal Kombat 1 обновление завершен дейді. Достар, алдың уақыт айтпақшы, айтпадыңыз сіздерге. Mortal Kombat-тан прохождение өтетін боламыз. Так, нәзерлер, мыналарды заттарды аласайық. Дұрыс, кеттік. Бензин зестрик. Ху, сас, конер примерно. Түсініп тұрым ғой сасы екен. Міні-міні бензин құятын жер. Бұл жерде не үшін алып кетпеген. По-любому өткен зомбилар қаптап жүр. Че там? Погоди. Где тур? Тут есть бензин. Бензин бар! Жоқ болып тұрды ғой. Смотри, не сглазь. Ура, жауымыз алып кетті. Эй, көстік жүрсе, ең бастысы. Ту, шашып алмайық. Ес! Бензин табылды. Ал енді жақта гейт 2 деген воротаға қарай баруымыз керек. Мына жерден қалай шығамыз? Нермен шыға салуға деген ондай, ондай, ондай болмай. А, бұл болады, болады. Мен. Дина, көмектессең? А, болды. Көмектеспесе де шығып кете саламыз ғой. Все, стоп тұр. Әне, жалғыз өзі болса, достар, өте алмайтын еді. Екеуі болғанның арқасында өте отыр. Отлично, детка. Керемет жұмыс болды. Рахмет. Так, оқасы. Ворота. Так, воротаны бітірдік, барлығын бітірдік. Эпиді және оның достарын қанша іздейді екенбіз, а? Бізге дейтін жолға керек жарақтардың барлығын алып алу керек ше. Но негізі алып алдық десек те, вот жол жөнекі енді. Тапсақ, тауып атсақ, көреміз ғой. Кеттік ал, шап. Үйлерін сағына атыр қыздар. Мына жаққа қарай өтсе не ғой? Тым жоқ, бұл жақта бірақ. Күшті е, достар. Мына фрирадан қараңдаршы. Вообще. Зомби апокалипс ойындар не өстіп әдемі қылып істеп қойды. Ну бірақ иә, постоянно зомби болып қорқып ойнағанша өстіп әдемі жерлермен де жүріп жүру керек қой, неге жүріп тұру керек. Ну, устроили себе приключение. Приключение мощный уотер ше негізі. Слушай, это большой город. Бұл үлкен қала. Біз ешнәрсе істеген де жоқпыз ғой. Иә, түсінемін. Енді бұл ойлады ғой, хотя бір адамын тауып кішкене жазасын бергісі келіп отыр. Әлі жолсы кекшіл екен. Ну кекшіл дегенде Джоэл біраз көмектесті, бірге өсті десек те болады. Сол үшін ғой, енді түсінуге болады. Давай бензинімізді құяйық ал. Генераторымыз бар. Хорошо. Ал енді профессионал тұрғыда. А, өзің істейсің ба? А, болды. Давай, давай. Оталдыра бер. Бұл генераторлар капризный лау. Қолынан келмеуі мүмкін бірінші реттен. Немене. А, еш нәрсе қолынан келді. Так, бұл гейт 2, я пароль қандай еді? Кәт түсіріп алдым ғой. 53-45 па, 04-51 ау деймін, походу. 04-51, короче, достар. Давай. Аха. Эй, әкең. Такси.
53, походу. Ага. Все. Сработало. Кому занкенда? Светло. Брах позади есть кем-то волон жок. Мунгнал артовало вот кончара. Берди мунгн, берди мунгн. Терезер я харап жер. Харекши мен терезер я мунгн бру. Бру харап трончар. Есть кем байхамаган нерсен байхап каларымс. Итун сирету тру. Вов. Цынукты. Я цынукты. Картада жаңа вовты жасып койган болсо, аны гана түшүндүм мен. Зараженные перепрыгнули ограду. Ях, секирип кетти. Значит, и мы там пройдем. Онда бизде суякаларга секиремиз. Не слышно выстрелов. А неге онда эшикке атпай жатыр? Мен билмейм, бул жерде эмне болуп аткан. Соң караганда бул жерде адам жок. Алде тыгылып атыр, алде. Жо, өздөрү өздөрү жүр го. Бул жерде эшиким жок сыякты менин оюмча. Берели бречка. Мен эртең жаңа мен мачетам бүтүп калды уже. Бирөз көмөктөштү, бирок мачетам жаңагы мен подвалда мачете болмаганда кутинди айырган айырган эт. Эй! Ой, мынан турсун карасыз. Байкамай калдым мен ше, достор. Өлөм ау ше. Осы мен бәрі бүтеді ау, біткен біткен ау осы мен ше. Давай, төбелесек, дайтанса. Так, о-о-о, алу керек. Шығын келіндер бір жүртінеп. Атсай ше, ай-ай. Бір жүгір жүр ма нерде? Ладно. Уф. Закончили. Все, болды, барлығын айтып сатып па? Базар. Ушын екеміз. Так, аптека, аптека, аптека. Изготовить еткенше, ішше, қалай шетінеді аптекан. Екі өмінің ұтып қалым ше. Все, есіме түсті. Орал ал. Толықтай толғанда жоқ, бірақ ше. До конца толтырып ол бірақ қыпыны. Бірақ бізде дейтін үш аптечка бар, все, біреу қалай берсін. На всякий случай. Экстренный случай. Опа, мынан жеп атты ма жаңа? Осын жеп атты ғой барлығы. Свежий ғой мынау. Этот свежий. Мен айтқан сөзімді айтып отыр. Бензин захапали, унести-то не смогли. Ну так и хорошо. Ох, тарна алды. Если этих гнид убивших Джоева загрызли какие-то зараженные. Джоэлды өлтірген адамдарды заружуынылар тістеу алса, олай болғанын қаламаймын. Мен өзім олардың жазасын беруім керек. Айғайдам олар статпайда бәле оған о қыз деген. Элидің мұқты оған о қыз ше жаңа көчек қыз. Батыр-бұтыр не ақындар, тиесі жинап сәк тұсыр, не бар, не жоқ. Құлтақ қойыпты, прикин. Зомбилар осын ашуға бас жетпейтін шығар, бірақ тез-тезінен кіріп кетеді. Вот это төбелеске керек. Рукопашный төбелескен жақсы автоматпен атқаннан көрсе. Сен оны танып тұрсың ба? Жоқ, қайдағы таныған. Эй, я нашла их бензин. Мен бензиндерін таптым олардың. Егер тағы да керек болса, біз білеміз қай жерде бензин бар екен. Сен бензин толы екен мына жерде. Өліп қапты ғой бұл жердегі адамдар. Қасқырдың значогымен жүрген адамдар ше. Ой-бай, барлығын жек бәтіпті ғой. Танымаймыз, танымаймыз. Балдар ғой бұлардың барлығы. Джоэл өлтіргендер точно бұлар емес. Особенно ана қыз ғой, соны істейм. Качок қыз. Черт. Онда не болды сонда? Это все Томми. Оның бәрі істеген Томми. Это? Бұның? Кошмар. Ой-бай, қорқынышты ғой мынау. Иә, сол істеді осының бәрін.
Этот один из убийц Джоэла. Джоэл Дультергендерн Бриулумно. Черт, здесь. Она же так добрила, хлопчатер. Мен бұны танымаймын. Олар шын айтып жатқанын тексерген боп тұр ғо, Томми. Қалай? Джоэл маған айтқан болатын. Оларға бір сұрақты қоясын, ол бірақ жауабын жазу керек. Басқасынан сұрайсын. Егер жауабы дұрыс болса, онда дұрыс. Егер дұрыс емес екеуі де әртүрлі нәрсе айтса, өлтіріп тастайсың. Восток бір. Тағы да бір код па? Сондай сияқты жазып алайын. Мыналар жылы ғой, денелері. Жақын жерде сияқты менің ойымша. Иә, Томми жақын жерде. Так, бізге нау код керек болады, в общем. Қандай код? Да ладно, жазып алды ғой. Да, бұны. Томми, Томми, қайда кеттің сен, Томми, брат, денең квадрат. Джоэлді өлтіргендердің шүйін өлтіріп сапты жүр, прикин? Че, бұлай қарай ма? Их, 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 қой онда еңді. Осылай, осылай, молодец. Секір давай. Куау! Бұдыш, человек, пау, келді үш жамыр жоқ бұткен бұдала, да? Томми, да, өмір деген осындай қиын болды деп айтқансын, бірақ бұндай деп ойламапын. Сен өй, бәрі дұрыс па жалпы? Иә, бұл фу, жаман болды негізі. Сен Томми жайлы жаман ойлағанды қаламаймын. Егер де менің қарындасын өлтірген адамды осылайынан мен де сөйтіп өлтіріп бұтсын шығаратын едім дейді. О, үшін сөйтіп түсінікті көрші. Қарындас демейді сіңілі дейді ғой қыздар. Қайдан білейік сөйтіп. Жиқала. Гейт ест бір дейді. Мұны да ашылу керек қой. Генератор бензині бар шар еді. Жаңа бензин ана жерін алдық ба? Қазір көрейік. Кодты білесің ба? Қанмен жазылған ба? Әрине білемін. Бар сияқты ғой, бар сияқты ғой, әдемі тартылып жатыр. Все, от алды. Ух, бұда жоқ болса, анықтақ бензинге барып бөлуге жалайын жоқ. Болды, қолымнан келді. Қазір. Су, башылды. Ура! Бізге бірақ бұл не береді екен, а? Ашқанымыз. Қазір сол жаққа кірген екен, бірақ анықтаймыз бұл не беретін. Давай поищем убежище и разобьем лагерь. Ааа, лучше ли видеть лагерь с тюгрик, не гзыче? Обзор чахсы жерден с тюгрик про лагерь, да? Чахсы идея, кенсейка. Зомби лагерь. Я хэн скайда, там он дар болт, болт, что там? Дина. Дина. Давай, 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 оружие алу керек. Не думал, что мы еще раз увидимся. Мы с тобой курсим, где воля ма, пусть дайте. Емізді қалайынын таптың? Ана, придурық қай жақта деп сұратым сөйтті тауып алдым. Күл-күлі. Сендер қанша осындар бұл жақта, а? Еге оңған осындар ма? Бізді тоқтата алмайсың. Джордан! Саған екіншісін іздеп айтты ғой. Ал сен неғып бұл жердесің, а? Помнишь того контрабандиста? Она контрабандист в лес на Джексон, да? Ну. Yeah.
Эта девчонка там была. Она сол жақта болды ғой. Не? Они теперь мстят. Олар бізге кек алғысы келіп отыр. Поэтому Ника так покрасы. Сол себепті осы айнан бізге қарай келді. Он Айзекке қарай апару керек. Бұл жерде не болып жатқанын түсіндіру керек. Я мен онымен рация жайлы сөйлестім. Бізде дейтін жаңа приказ. Убивать нарушителей. Погоди, постой, постой, это же бред. Это прямой приказ. Нет, давай допросим ее. Эй, мүмкін сұрап анықталады. Дина! Давай, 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 давай. Сиши, горит. Получила, блин. Балуй, сейчас они на сайте налгали. Не ранена. Заживет. Элли. Элли. Без кикиту керек, Элли. Они наверняка услышали. Смотри. Она с ними. Солармен бірге ба. Содан кейін көресін кету керек. Так, картада дистанцияны көрді қой. Кет, кет, кетекші білмеймін, еш нәрсені түсінбеймін. Элли, жүрш, бош, бош, кет қой, адамдар келсін. Тоқтаңдар, кім бар? Бергел бері. Ұрып қосызат қоғасқа. Шығар давай бар. О! Қалай атасын ең жүйсік бері? Ойше түсіме. О! Басымай. Қалай атса болды мен білмеймін. У нее нет патронов! Ой, да, он бит холду. Так, пистолет мой. Опа, опа, опа. Саль, наводка бар всех, ты негіз? Автонаводка. Солардың қаруларын алу керек, өлмеді ма нені? А, өлді ғой. Так, аз, аз, күте тұр, күте тұр. Олар көп бұл жерде. Я, көп негізі. Ё-май, жаңа сталған кезде шошк бөттім ғой, ол көмінен. Берге, берге. Ой, бе, отыр, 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 отыр. Оларда да қыздар көп сияқты ой, а? Мәә! Бірге, қалай ровно атса болады. Ух, бітті, прикин. Нан, қолданайк, давай, қолданайк, қолданайк. Изготовление емес, тупой лақтырсайш. Давай, давай, давай. Эй, делай кич, делай кич, молодец, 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 у меня хара лахтрек. На-на. Все, все, дыр-дыр-дыр-дыр-дыр. Емделу керек. Жарайды достар, бүгіндікке бізде осындай видео болды. Келесі тура осы жерден жалғастырамыз. Видеоны соңына дейін көргендеріңізге көп-көп рахмет достар. Нақты қыз жоске болып жатыр. Бір сағат видео болды. Давайте, келесі кездескенше сау саламат болыңыздар. Канам көптен айырылмыштан келесіңіз. Кәзіне. Секір, секір. Өлейін деп атыр. Давай, артынан бару керек, артынан бару керек. Рукопашный на. Бергіш сен де вообще. Жақта тағы да біреу жүр ғой. Мә, мощный удармен бұрсын шығар жарем ғой сенде. Оп, бәрі келді. Адамдар опасны көріндер ме? Зомби уандауына еп сәйтем. А че, реально істі өлесім керек пе енді барлығымен? Эй, қаш, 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 отыр, отыр, отыр. Оқтар қатты емейді екен. Эй, екеу қалды қаз. Жұрт жері сайын достар, сәл шыдай тұрыңыздар. На жақта жүр ғой мені? Дел деп сасы болады ғой мені? Да, выполняю! Ұйықтаны, ай бай, ааааа. Биттен бит қалдырған жоқ, енді шықса нерден қаз. Все, әдемі.
Достар, видеоны сауынайын көргендеріңізе көп-көп рахмет, лайк басыңыздар, арнаға тіркеліңіздер, келесте тура осы жерден жалғастыратын боламыз. Все, давайте келесі кескенше сау саламыз. Пока-пока, достар.